bapak Jomande baru pai Jaidin Joramuna baitu manjago nak badusana baitu bana dena nyolai kalau dem bilang Dr. Jaidin di awa ala membali oto di awa ala kini masuk itu diaja pulo jadi sopir o sainggonyo pandai kaninyo kama nyopir rebewes sudah ditarimu rebewes kato orang da olu sim katonyo orang kini olah sanang di dalam hati tapi usin tetap nyopakai iyo menjadi sopir pribadi olah joto inyo bakarajo olah sanang di dalam hati tarang hari tarang dek bulan tarang lai bacayo indah sanang hati sanang pikiran sanang lai salecoi indah tabayang Pak Tanjuang Ngampalu tak gambar bapak Jomande tak gambar adik bonsui nyolai kok si Norma die oh idri Jomadi sajak baumu sabale tahun kampung batinggakan madi ilai kok mande jawab idri onanta niat hati di dalam nantaraso dikiro-kiro apa pangana Dr. Jaidin nak barangke inyo pulang ke kampung iyo ke kampung orang si junjuang nak mencari bapak Jomande nak mencari adik bonsuinyo cuy itu bana nyolai tapi kaninyo sendiri kama nyopir nanusin tinggal di rumah naninyo seorang kama nyopir baalun dagang di sinan bakato kamande kajo bapak oh bapak sarato mande besok kaniyo hari minggu ambo ingin berjalan-jalan pika Solo nyokato kan sajo sehingga Solo indaknya sabui baso ke kampung cuy itu banasi Jaidin hari badaro Katoramuna bagulambe onde udah dangakan mola kok iyo udah pika Solo awak pai samojo udah menjawab sinasi Jaidin odik kandua ramuna di kalau pai kau ke Solo pai jausin sopiroto biar udah minggu cik lain di menjawab muna bagulambe wa semuda nyo kalau ndak semuda wa nak namu apai doda tapi sainggonyo kini ramuna nak bulie samo pai menjadi gambok ka dalam menjadi gambok lenang kalua apa dona nari lenang sari itu nande bilang dagang di sini gunjo di parak lerang subarang sarampiang jadori luna elok di hati nyo seorang indah nyo tenggang oh hati awak sainggonyo Dr. Jaidin nyo kanaso kini kamamba oto ndak dirantang panjang bana dan bilang Dr. Jaidin datang gon laga angku doktor
nambah kilek rupo sepatu teteleng topi di kapalo tapasang kaco mato rancak Robinson merek sepatu Robin Hood merek topinya buat London nanya pakai kaden bilang cendongku dokter naik kaset dan lenyon nang kete inyo naik pintu tatutui mesin ni di roda bageleng nama sak padirang di benteng kita letak di pamatang mesin ni di roda bageleng besi kaki roda balakang yo tinggal daerah Simpangaru inyo menuju lecando mola nang ka Solo jo jantuang hati bakaleru matona nindak namo lalu kalau dia bilang Dr. Jaidin diopor sekali lari oto menuju ke daerah Solo di jalan Leoto tak dihitung onan dia bilang sama suitu lantai lampau kampung indah ruang mandaki sitinjau lawi ketibo di ladang padi api dagiang tulang barawi ramu rasonyo dalam hati ayi sirah indah dibaco lubuk lasih indah baranti talampau sakete lubuk lasih ampie manjalang kayu aro maleset roda masuk bandar demai lailang aka Dr. Jaidin dia trekan motor tanamu dimajukan oto tak bisa roda balengan net sendirian cuy tu bana masui latabi palu mola Dr. Jaidin indak dirantang yo panjang bana ruponyo dilayangkan pandang nan jauh batu kiakan pandang nan nampi tampaklah sebuah le pondok orang di ladang kalau dempi bilang pondok orang di ladang nyoturi pondok denku Dr. kironyo baduo orang di atenyo nan sorang kan iyo gadi tangguang nan sorang kan iyo anak gadi onur haya namo nang gadang o jawanis namo nang kete o dokter bakato bagulambe onde di ena dia te pondo bari luru yang bawa tanyo itu katonyo kini pinjamkan leambo kayu gak sabuah itu lekato maso itu oto awak nang sadang jatuh bakato pi nurhaya po katonyo anyolai kok kayu kami ndak ado dong kumudo cuma jaraja ado di bawah pondok mangku kok jaraja bibiya lain dak kok patah jaraja kau jo apa pulo kamu ganti mandanga le kato mola rupo itu kok ladeng kumudo patah jaraja ko mangku nani ndak kamambai o saingonyo dagang di sinan di sandang jaraja kiji ini tarik kasedan nyonan di yo awak karajo sama seorang